Sukilon kartu-ikpo, adunthu kartu-ik nang. Non ako. Primary ta Babajon Japon. Lahelo ni ta somna edi. Thek thek pajuthan ni. Labangso alam ili ta buji nangpo. Aro non kethum ni ove kimi atum ta through literature ilitum akhei alam, kopine alam, kekhei angbong pachinidunji atovar ke literature halo best. Kaiketa halo ke duvar ke. লিখে, তেওঁলোক মোৰ সহায় যদি এইটো কাৰ্বিৰ পৰা ইংৰাজীলৈ ট্ৰেন্সলেট হৈছে আৰু ৰংমিলি হাঁহিটো আপোনালোকে জানে, পদ্মশ্ৰী ৰংবং তেৰাং তেখেতে লিখিছে আৰু সেই কিতাপৰ জৰিয়তে বঁটাও পাইছে, এৱাৰ্ড পাইছে। গতিকে ৰংমিলি হাঁহি কিতাপটো সকলোৱে জানে, এইটো বিখ্যাত কিতাপ। গতিকে অসমীয়াৰ পৰা ইংৰাজীলৈ যিটো ট্ৰেন্সলেট কৰিছে আমাৰ কাচি তেৰণপি, যাতে নেশ্যনেল, ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেললৈ লৈ যাব কাৰণে আমিও সহায় কৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলং autonomous council CM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমি যিমানটো লাগে সেই কিতাপৰ পৰা সেইটো আমি বহন কৰিছোঁ। এনেধৰণৰ আগন্তুক যিবিলাকৰ লিখক লেখিকা আছে, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি সহায় কৰিম। এইখিনিতে আৰু এটা Neli la Rongli Hahi English translation ke non aphrangsi kematha ke la itum non kethurmi atum ke Assamese thekthe amatsi English le translate te sabo thek muchotji. Aru research pini pina aphan ta nangkok titi lahai aphan pen pen lo kematha. Lapen ke pirthe atum ta English pen pulote kelong keporhi dun thekji atum do-o pu aphan ning mathasi neli keklem laso kitab translate. Labangso translate. Kro kali neli ke klembom klembom amat lahai lockdown pini pina pen amat ningkan pho ason do. Ningkan pho. Oh, ningkan pho lahai kapader lahai computer akam pini ta sob Guwahati si keklem amat sak dak pen kedam kevang hedi. Lahai pen pen amatsi ningkan pho ason endet lo. Na. Klem neli 2005 ahut ta Lammet Amei, Hongkram along kedo Lammet Amei ahut ta la The Old Man and the Sea, Ernest Hemingway ketok hedi. Laso kitab neli Arleng pen, Sarbura pen talo pu ta Arleng alam pen translate tang dolo la publish la, Lammet Amei pensi publish lo. La aputhak pen ta, pini pina ta article pina ta bom, lapen non amat ke la Rajnoitik Itihas, Borsing Rongphar akehai pen ketok kitab neli klembom, otbom non. Lahai tangdet aphi ako Rongbong Terang sir short stories hai ta isi collection kibilaiji pusi mathabom. Ke sir language hedi ekdom poetic pi. Di laso ateng kapachimiliji aphan sunglo. Aru la aputhak pen la Karbi alam hai do, la kitab along hedi. Lahai kitab aphan, lahai a-word English exact kipiji aphan sabo kesung ke do kedo. Bor-ilo un-an ke. Neli Hindi pen ke un-an ke di, apa bang pen ta kethek atum pen ta kerap chohang ulo ya. Ke atum non Assam English pen laso kitab porhi ra la sir ketok a-style, apa la kopipi, laso itum a-culture lahai kethap di important ahormu hai si dak do-et he. Gute life aphansi sir depict mati di. Laso ateng sabo sir pen charlidun te laso anat ketok di a-standard laso ke-maintain thekji aphan non kethurmi atum ketokbom atum sabo ale chipalong ibom si ke matha.